У Основней школи „Йован Йованович Змай” у Дюрдьове дзеци нїзших класох зоз поряднєй и виборней настави руского язика мали нагоду упознац ше зоз сликовнїцу зоз Фабиянку, хтору видала Новинско-видавательна установа „Руске слово” прешлого року. Интерактивну роботню за дзеци тримали редакторка того виданя Мая Зазуляк-Гарди и педаґоґ Наташа Мученски. Попри промоциї, дзеци през роботню могли збогациц свойо знанє о кухнї и о руских традицийних єдлох. Указало ше по хто зна хтори раз же сликовнїци за дзеци то база, значи змисти за дзеци, информациї котри дзешка дзецом пласую руски язик и руску културу, руску традицию, цо було у цилю прейґ тих роботньох же би вони здобули, наисце указало ше як важна и нєобходна ствар. Циль нє лєм сликовнїци, алє и самей роботнї хтора провадзи сликовнїцу, приближиц дзецом руски язик през забаву и ученє. Попри Руского Керестура, Коцура и Дюрдьова, планує ше поробиц ище два промоциї у Новим Садзе и Сриме.